Teˇ hkui dawˇ lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ le naˍ, test test. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด k'ai chehˇ mehˍ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ, Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Aˉ meh aˉ kaꞈ maˇ g'a taˆ la ve aˬ ma maˇ heˆ le. Program yehˇ maˇ g'a laˇ ve aˉ loˬ, tawꞈ naˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ heˆ. Tuꞈ jaˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ heˆ k'ai laˇ ve. Kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ mehˍ. Suhˍ te peuˬ leh maˇ suhˍ mehˍ le. Hk'aˬ ve kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ. YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ le hk'aˬ hk'e le a ciˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ. YouTube paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Facebook paˇ ve kaꞈ le kaˇ maˇ kaˇ ve a ciˉ hto laˇ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ taˇ a laˇ le comment awˬ hawˉ hpawˇ. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ a k'o liꞈ bvuhꞈ a laˇ. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ law k'o nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˇ a laˇ le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ ve teˇ g'aˇ awˬ viˉ ma na leh teˇ g'aˇ le taˆ la leh hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ โทรศัพท์ maˇ cawˬ ve k'oˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ teh leh ไลฟ์สด peuˬ leh le chehˇ nyi tuˬ ve awˬ hkawˇ chehˇ nyi tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ mehˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ le yuˬ yehˇ peuˬ leh. Hk'e k'o nawˬ hui kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ nawˬ hui a g'aˇ va ve mehˍ le nawˬ hui a ciˉ hto laˇ. Aˉ meh haˉ htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon โปรแกรม teˇ maˬ k'awꞈ tiꞈ taˇ laˇ te g'awˬ tiꞈ taˇ ve 10 naˍ riˍ kaꞈ maˇ peuˬ le. 10 naˍ riˍ kaꞈ maˇ peuˬ laˇ. Hk'e te leh tawˆ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve naˉ 10 naˍ riˍ kaꞈ maˇ peuˬ laˇ leh. Chi hk'e kaꞈ k'ai laˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ le naˍ, Facebook paˇ ve Laˇ hu yaˇ oˬ. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ chehˇ nyi tuˬ maˇ cawˬ le ngaˬ ve awˬ hk'eun maˇ cawˬ. โทรศัพท์ kaꞈ hk'a peu-eˬ yehˇ peuˬ leh. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o lehˬ le maˇ cawˬ mehˍ le teꞈ chiˉ kaꞈ. A ciˉ hk'aˬ hk'e naˍ k'ai law le. YouTube paˇ ve a, teˇ hk'e sheˍ mehˍ YouTube paˇ ve teˇ hk'e caˇ. Hk'e k'ai le naˍ chi hk'e te k'o. Chi hk'e te tcuhˉ daꞈ leh neˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai le YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ oˬ. Hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai le. มุมกล้อง teˇ peuˬ tzuhˆ tehꞈ a. มุมกล้อง teˇ peuˬ tzuhˆ tehꞈ a shaˍ mehˍ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le chehˇ, teˇ hk'e sheˍ mehˍ le chehˇ nyi shaˍ. Awˬ ha maˇ kehˬ daꞈ law, awˬ hkawˇ teˇ k'o kaˇ daꞈ ceˇ yoˬ leh a. Awˬ ha maˇ kehˬ daꞈ laˇ oˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai le, hk'aˬ hk'e k'ai le, hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ, awˬ ha kehˬ maˇ kehˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ. Ngaˬ kawˇ tzuhˆ chehˇ leh le teˇ hkui sheˍ mehˍ. Tzuhˆ a k'o yawˇ, a ciˉ hk'e k'ai ve le a. Hpehꞈ-oˬ laˇ. Hpehꞈ-oˬ le naˍ. Hk'aˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ le, a liꞈ a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ nyi mehˍ teˇ peu-eˬ htoˆ suhˍ a haˍ le. Laiˉ kaˇ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ tcuhˉ hto laˇ. Awˬ ha maˇ kehˬ laˇ-oˬ yoˬ le a. Kehˬ a k'oˆ ma ngaˬ paˇ awˬ k'o Awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ le naˍ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. A pi teˇ g'aˇ awˬ ha maˇ kehˬ daꞈ k'oˆ laˇ leh hk'aˬ hk'e le piˇ le naˍ. A pi teˇ g'aˇ k'oˆ leh awˬ ha maˇ kehˬ daꞈ k'oˆ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e piˇ le naˍ, a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Cawˇ laˇ mvuh kawˇ cawˇ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, YouTube paˇ ve awˬ bon te leh tcuhˉ bvuhꞈ taˇ nyi mehˍ. Ngaˬ paˇ chehˇ maˇ g'a leh k'oˆ ma nawˬ hui a g'aˇ va ve. Ngaˬ paˇ ve chehˇ maˇ g'a leh le nawˬ hui a g'aˇ va ve mehˍ awˬ bon te leh tcuhˉ hk'awꞈ feu laˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ YouTube paˇ awˬ na chehˇ ve teˇ moˍ naˉ. Facebook paˇ awˬ lehˬ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le. Teˇ hkui sheˍ awˬ hkawˇ gu a shaˍ mehˍ. Awˬ ha kehˬ daꞈ laˇ maˇ kehˬ daꞈ laˇ le teˇ peuˬ a tcuhˉ hk'awꞈ laˇ mehˍ awˬ ha. YouTube paˇ awˬ ve daꞈ la oˬ law ceˇ daꞈ la oˬ law. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'a hto laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ. Daꞈ jaˇ oˬ laˇ awˬ kehˬ daꞈ jaˇ oˬ hk'e. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a dehꞈ hto laˇ k'oˆ yehˬ nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ k'e ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw k'e k'o le ngaˬ awˬ maˇ kaˇ-oˬ ve. Ngaˬ awˬ maˇ kaˇ-oˬ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ kaˇ-oˬ ve mehˍ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ awˬ maˇ kaˇ-oˬ ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ le. Mvuh kawˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Hpehꞈ-oˬ laˇ. Hk'a hto laˇ mehˍ mvuh kawˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ laˇ mvuh kawˇ. OK. Kaˇ jaˇ mehˍ ceˇ mawˬ daꞈ laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ mawˬ daꞈ laˇ. OK awˬ kawˇ OK maˇ leh awˬ hk'aˇ ceˇ OK OK awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ ve kaꞈ. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui aꞈ cuˇ a ve yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ngaˬ โทรศัพท์ maˇ cawˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw ไลฟ์สด te hpoˆ a ve le. Oˇ hk'e te leh awˬ chehˇ nyi tuˬ maˇ cawˬ ve naˉ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o nawˬ hui aꞈ law na ve teˇ yoˬ. A tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le teˇ g'aˇ le le. Lehˬ pa haˉ a tcuhˉ hk'e cawˬ ve mehˍ le. Internet aˇ g'aˇ le naˍ. Taˍ yoˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ awˬ k'o. YouTube. A k'aˉ leh a YouTube paˇ awˬ k'aˉ maˇ k'aˉ leh a. Ngaˬ nyi nyi k'o k'aˉ ve hk'e le k'ai k'oˆ ma teˇ hkui teˇ hkui k'o le, ngaˬ paˇ awˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh te a nyi shaˍ chi kaꞈ hk'aˬ hk'e le na. OK, taˍ yoˬ mehˍ le yaꞈ piˇ-oˆ. Yaˇ โทรศัพท์ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ vaꞈ k'oˆ piˇ maˇ yuˬ laˇ leh. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ haˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi, yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suh hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la leh le chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ กดไลค์ กดแชร์ te leh, chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, aˉ meh haˉ htaˇ maˇ g'a taˆ la ve awˬ lawn le a tcuhˉ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ htaˇ chaw le โปรแกรม nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai tuˬ ve naˉ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ k'awꞈ teꞈ tanˇ te ve te maˇ g'a le, 10 naˍ riˍ kaꞈ pawˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ te maˇ g'a laˇ leh maˇ g'a k'awꞈ taˆ laˇ ve le aˉ meh haˉ htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ le โปรแกรม maˇ yehˇ-oˬ le, โทรศัพท์มือถือ nyiˇ maˬ le คอมพิวเตอร์ kaꞈ teˇ maˬ teh a leh le chaw ไลฟ์สด te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve na piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o chehˇ nyi tuˬ ve โทรศัพท์ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui a na laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo htawˇ le mvuhˇ yeˬ yawˇ e ve law le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai ve law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ puiˉ-oˬ law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o, maˇ peu-eˬ heꞈ mehˍ le. Caˬ hk'awꞈ paˆ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peu-eˬ heꞈ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ ve chaw 8 ha pa te leh le, 9 ha pa, 10 ha pa chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve awˬ yanˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peu-eˬ heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ha pa suhˉ 1 nyi taˍ leh ha pa suhˉ 4 nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ yaꞈ-e ve ceˇ. Aˉ bo chi huˉ gaˇ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi huˉ gaˇ ve le mvuhˇ cha lehˬ, htaˇ le hk'a dehꞈ guˇ-e g'a veuꞈ tuˬ naˉ, mvuhˇ cha maˇ lehˬ k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ piꞈ nyuˬ ve le, mvuhˇ cha maˇ g'a huˉ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ te leh ha pa suhˉ 4 nyi le, shawˉ teˇ suhˉ ha pa suhˉ 4 nyi hk'a gaˬ 8 ha pa chaw awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yawˇ-e ve ceˇ le. Hk'e k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ toˉ k'o teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o laˬ heꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le k'oˆ a laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve yoˬ. K'awꞈ te aˉ leh le ha pa suhˉ 5 nyi taˍ leh 7 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh le ภาคอีสาน hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te aˉ leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ hui la tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ 5 nyi taˍ leh 7 nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le ha pa suhˉ 5 nyi taˍ leh 7 nyi awˬ hk'aw lo mehˍ. Hk'e k'o awˬ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ, ha pa suhˉ 1 nyi taˍ leh 4 nyi 8 ha pa, awˬ guˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ. 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 4 nyi lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai leh 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ law mehˍ. Ha pa suhˉ 5 nyi taˍ leh 7 nyi law k'o, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 20% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 20% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo, leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 20% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceˇ. Le chi teˇ nyi nyi lehˬ, mvuhˇ cha teˇ pawˆ k'awꞈ lehˬ tuˬ law mehˍ le. Daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Mvuhˇ cha teˇ pawˆ k'awꞈ lehˬ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ veuꞈ gaˇ ve, mawˇ tsuhˇ veuꞈ gaˇ ve law k'o le awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ veuꞈ gaˇ ve law k'o awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haˆ tsuhˇ veuꞈ mehˍ le. Ha pa suhˉ 5 nyi taˍ leh 7 nyi law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ha pa suhˉ 1 nyi, 8 ha pa, awˬ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le, วันสตรีไทย ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ ma awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ le, cheuˬ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ hk'e te g'a k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma kaꞈ oˇ hk'e te g'a chehˇ awˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma htaꞈ kaꞈ taˇ taˍ pehˆ le. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo วันสตรีไทย k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Yaˇ miˇ ma htaꞈ taˍ uiˍ piˇ taˍ ve k'oˆ loˍ naˉ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˉ leh le, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ประธานาธิบดี Donald Trump geh awˬ ภาษี awˬ lawn teˇ hpaˍ ca jiˬ ve yoˬ le. Jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ daꞈ hawˍ veu laˇ oˬ ve mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, peuˬ laˇ htaˇ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ lawn k'o le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh hawˇ la ve law k'o, ภาษี le 36% g'awˇ a k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le. 36% g'awˇ a k'oˆ laˇ ve hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ g'awˆ piˇ ve yoˬ le. G'awˆ maˇ jaˇ ve naˉ 36% g'awˆ a k'oˆ laˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawˉ k'oˆ a shaˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ ta te leh le, ประธานาธิบดี Donald Trump geh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ hawˍ daꞈ veu g'a laˇ oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ภาษี 36% ve chi aꞈ le k'awꞈ yawˇ laˇ ve naˉ, 19% ceh tiˉ k'awꞈ leuˉ taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sha taˇ yoˬ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, 36% g'awˆ laˇ k'o lehˬ jaˇ jaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ daꞈ hawˍ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ภาษี naˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ yuˬ loꞈ e leh g'awˆ tuˬ ve chaw le 36% ve aꞈ 19% ceh tiˉ k'awꞈ g'awˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ a le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ta te leh ca jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ hawˍ g'a veu laˇ taˍ ve awˬ lawn sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi le ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ ve naˉ le, a hk'aˬ ma g'awˆ piˇ ve naˉ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve le. Shuˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le, hk'e te leh maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve tawˇ cehˬ yaw k'o nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ leh naˉ le. Hk'e k'o awˬ ha kaꞈ nyi a nyi mehˍ le. Eˬ le chi yoˬ le. Mawˬ le Facebook paˇ awˬ lehˬ ngaˬ awˬ ha kaꞈ taˆ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ YouTube paˇ awˬ taˆ maˇ g'a le, โทรศัพท์ hk'aw te a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ leh hk'a peu-eˬ te maˇ g'a law le. Laꞈ sheh nyiˇ paiˉ teˇ nawꞈ leh naˉ, tawˇ kaꞈ g'a yaw cawˇ, nawꞈ nehˆ kaꞈ g'a yehˇ cawˇ te k'o naˉ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ ceh tiˉ awˬ ha taˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le. Chi awˬ ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa, August ha pa, 2562 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh hawˇ ve law k'o, ภาษี g'awˆ tuˬ ve le. Hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi ve aꞈ nyi a loˍ le peuˬ laˇ htaˇ ve maˇ nyi oˬ naˉ le. Yaꞈ nyi ve aꞈ teˇ pawˆ tiˉ nyi k'ai le. Hk'e le k'oˆ k'o le, shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve chaw Laˇ mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ law k'oˆ ma 40% g'awˆ piˇ ve law le. Jeˬ daꞈ awˬ kaꞈ jeˬ maˇ g'a ve naˉ le chi ve awˬ, 40% ceˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ 40% g'awˆ ve ceˇ, Manˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ 40% ceˇ, Brunei mvuhˇmiˬ 25% ceˇ, Vietnam mvuhˇmiˬ 20% ceˇ mehˍ, Kambucha mvuhˇmiˬ le 19% ceˇ, Indonesia mvuhˇmiˬ 19%, Malaysia mvuhˇmiˬ 19%, Philippines mvuhˇmiˬ kaꞈ 19, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ 19, Singapore mvuhˇmiˬ law k'o 10 ceh tiˉ ceˇ mehˍ le chaw. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa, August ha pa awˬ hk'aw lo ประธานาธิบดี Donald Trump le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'awˆ tuˬ ve ภาษี teˇ hpaˍ jaˇ jaˇ ve lehˬ le, Laˇ mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ law 40% awˬ hk'aw lo chehˇ a heꞈ law le. Jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le, jeˬ hawˍ ve awˬ hk'aw lo le chi hk'e ma teˇ yaw laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Maˇ heˆ k'o Laˇ mvuhˇmiˬ chaw 48% k'oˆ a ve ceˇ le. K'awꞈ jeˬ daꞈ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh k'awꞈ yaw laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh Manˇ mvuhˇmiˬ law k'o maˇ heˆ k'o 44% g'awˆ a k'oˆ ve naˉ, k'awꞈ jeˬ daꞈ leh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve htaꞈ pa taw 40% awˬ hk'aw lo ceh ceˇ. Hk'e k'o Brunei mvuhˇmiˬ k'o k'awꞈ taˆ piˇ ve law mehˍ yawˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Vietnam mvuhˇmiˬ, Kambucha, Indonesia, Malaysia, Philippines ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw 19% awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o Singapore mvuhˇmiˬ shu aꞈ kehˉ i ve awˬ 10% law le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo le ประธานาธิบดี Donald Trump le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ e leh hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'awˆ tuˬ ve ภาษี teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, คณะทูต le taˍ haˉ hpawˇ ve mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve naˉ le taˍ haˉ hpawˇ leh mvuhˇmiˬ hpawˇ ve คณะทูต k'oˆ ve le mvuhˇmiˬ awˬ ta te leh caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi 23 mvuhˇmiˬ le, 23 mvuhˇmiˬ yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ Kambucha mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ le pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve bawˆ daꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ le, กัมพูชา chaw k'o e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ g'awˇ lawˉ bawˆ keu laˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ bawˆ keu laˇ ve k'oˆ ve naˉ le, awˬ tehˬ tehˬ ve law k'o hteˇ k'oˆ k'o naˉ le, กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ bawˆ keu laˇ ve k'oˆ ma. Maˇ bawˆ k'oˆ leh jeˬ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nyiˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ keu laˇ heˆ ve le. Hk'e te leh, กัมพูชา mvuhˇmiˬ chi maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ ve naˉ le, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ leh awˬ shu aꞈ hto ve naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo hto ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, คณะทูต k'oˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ ta te leh caˉ daꞈ paˍ le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ta te leh taˍ haˉ hpawˇ ve le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ hpawˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ ve hk'a peu-eˬ 23 mvuhˇmiˬ hk'e laˬ taˍ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le คณะทูต le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 23 mvuhˇmiˬ laˬ taˍ ve law. Hk'e te leh le, sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ naˉ le, sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ laˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh nyi laˇ k'o naˉ le, tawˇ ceh yaw ve leh hto ve ceh law k'o nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ suhˍ laˬ leh ca nyi la ve law k'o le, awˬ tehˬ awˬ na ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ teˇ geh suhˍ cehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, yaꞈ nyi aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le 23 mvuhˇmiˬ hk'e laˬ taˍ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ law k'o กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ k'ai-a ve 11 mvuhˇmiˬ ceh tiˉ ceh mehˍ le กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o 23 mvuhˇmiˬ awˬ ta laˬ taˍ ve ceh mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ ve hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve laˬ ve le k'oˆ k'o le สวีเดน mvuhˇmiˬ ceˇ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, มาเลเซีย mvuhˇmiˬ, สหรัฐอเมริกา mvuhˇmiˬ, ปากีสถาน mvuhˇmiˬ, รัสเซีย le Laˇ mvuhˇmiˬ, Canada mvuhˇmiˬ, Australia mvuhˇmiˬ, ฝรั่งเศส, ญี่ปุ่น, Vietnam mvuhˇmiˬ, Italy, Netherlands le Switzerland, Brunei, Indonesia, Singapore, India, เยอรมนี, เกาหลี, Yemen, Philippines le hk'a peu-eˬ 23 mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve taˍ haˉ caꞈ poˍ hpawˇ ve คณะทูต chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ g'awˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le miˬ tcuhˉ le กัมพูชา mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ca nyi ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve, awˬ tehˬ awˬ na ve chi hk'aˬ hk'e ve naˉ le chi teˇ hpaˍ ca suhˍ nyi piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh nyi ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ve laiˉ mvuhˇmiˬ g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ กัมพูชา mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˉ le miˬ tcuhˉ hpawˇ lo maˇ cawˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw bawˆ daꞈ ve chaw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw hk'a peu-eˬ 17 g'aˇ suh ve law mehˍ. Naˬ ve le 38 g'aˇ le, hk'a cawˇ-e naˬ ve 12 g'aˇ, a tcuhˉ tcuhˉ-e naˬ ve 13 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve k'awˇ g'aˇ ceˇ, hkawꞈ g'aˇ law k'o naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ, shehˆ g'aˇ law k'o hk'a cawˇ-e naˬ ve teˇ hk'ehꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ naˉ le naˆ tsuhˇ yehˬ chi teˇ pawˆ miˬ tcuhˉ hpawˇ กัมพูชา chaw bawˆ keu laˇ ve 17 kaꞈ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le naˆ tsuhˇ yehˬ k'awˇ kaꞈ g'a hoˆ baˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hiˉ kaꞈ law k'o le hk'a peu-eˬ maˇ hoˆ naˉ le a tcuhˉ tcuhˉ hpawˇ a heꞈ ve le. Hk'e te leh รพสต k'oˆ ve chaw สถานีอนามัย naˉ le chi hk'e ve kaꞈ 137 kaꞈ ceˇ mehˍ le. กัมพูชา mvuhˇmiˬ naˆ hpehˇ keu laˇ ve, aˬ miˍ suhˍ hpehˇ keu laˇ ve htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve seˆ ve gaˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ mvuhˇmiˬ le le htaꞈ le awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ piˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ bawˆ ve maˇ heˆ, กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ g'a tawˍ leh g'a haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve maˇ heˆ naˉ le, sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ te leh คณะทูต kaꞈ le yawˇ hui awˬ to laˬ leh le hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ca nyi la taˉ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ leh le miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ le awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hto tawˆ la leh na g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ na g'a k'ai tuˬ awˬ pon le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ naˉ le 23 mvuhˇmiˬ hk'e laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi kaꞈ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, tawˇ yaw shaˉ yaw jeˬ daꞈ hawˍ maˇ g'a leh awˬ, naˆ taˆ leh le g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui toˉ k'o bawˆ daꞈ ve hk'a peu-eˬ jehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ lawn k'o le, taˍ haˉ teˇ hpaˍ miˬ tcuhˉ teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ suh-a ve ceˇ mehˍ. Leh awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ ve taˍ haˉ miˬ suhˍ htaꞈ naˆ keu leh hkui sheh chiˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aˬ hti a k'oˆ ve naˉ hkui sheh chiˆ-a ve aꞈ k'awꞈ caˉ keu tuˬ ve le, oˇ ve hkui sheh caˉ keu piˇ tuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ taˇ gaˬ la ve ceˇ mehˍ le. Taˍ haˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh maꞈ bawˆ keu awˬ te awˬ hk'aw lo suh-a ve teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ le hpu kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kaꞈ ga piˇ ve yoˬ le. Laˇ awˬ laˬ g'a ve yoˬ le. Maꞈ bawˆ daꞈ keu awˬ te awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve taˍ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ hpu kaꞈ ga la hpehꞈ piˇ. YouTube paˇ awˬ internet ci laˇ ve teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, Wi-Fi maˇ daꞈ law le hk'e te leh ngaˬ ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw ve internet k'awꞈ hpehˇ taˆ ve. Teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ mawˬ daꞈ-oˬ le naˍ, kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ, maˇ heˆ k'o teˇ hkui teˇ hkui k'ai ve law k'oˆ ma. A lo tawˇ yaw chehˇ kaꞈ สมาธิ maˇ cawˬ le. Hpehꞈ-oˬ le naˍ, teˇ pawˆ lehˬ a sheh htaˇ k'aˉ k'aˉ k'ai ve k'oˆ ma le, teˇ hkui mawˬ teˇ hkui le teˇ pawˆ lehˬ hk'a dehꞈ cehˬ daꞈ-oˬ le. Maˇ k'aˉ-oˬ le, a sheh internet maˇ g'aˇ ve k'oˆ ma, Wi-Fi maˇ daꞈ ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh le. A lo lo pa haˉ kaꞈ pehˇ jaˇ le, caˬ hk'e caˬ hk'aˇ yehˇ tuˬ ve chi kaꞈ. Oˇ hk'e le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh sa taˇ teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ daꞈ heꞈ ceˇ mehˍ le. GBC k'oˆ ve le, ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa htaˇ le, hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ te lehˬ Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ daꞈ leh awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍcha mvuhˇmiˬ naˉ le awˬ hk'awꞈ nawˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ maˇ g'a k'awꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taiˍ piˇ tuˬ naˉ le a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ve ประธาน chaw Malaysia mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi hiˉ ha pa htaˇ le nawˬ Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍcha mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn naˉ le, maˇ bawˆ maˇ bawˆ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ bawˆ keu la ve a k'oˆ le le. Kaˍbuˍcha mvuhˇmiˬ chaw chaw yonˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ g'a k'oˆ chiˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ k'oˆ ve, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw meh le, a lo tzuhˬ dawˬ maˇ jaˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tzuhˬ dawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ ha pa ve aꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ le a lo tzuhˬ dawˬ ve chi kaꞈ chi maˇ maˇ e maˇ heˆ law le. Laˬ hk'e 1500 taˍ leh 4000 hk'a gaˬ gaˬ ve law ceˇ. Tzuhˬ dawˬ maˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chi hpu maˇ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh tzuhˬ teˇ dawˬ ve le, tzuhˬ biˇ a teˇ dawˬ ve, tzuhˬ leh biˇ a chi kaꞈ awˬ yeꞈ caˆ ve law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ law k'o maˇ dawˬ a k'o maˇ chehˇ g'a ve oˇ hk'e k'ai puiˉ ve le. Hk'e k'o tzuhˬ g'aˇ hteꞈ dawˬ k'o g'aˇ hteꞈ haˍ ve ceˇ mehˍ le. Tzuhˬ g'aˇ hteꞈ dawˬ k'o g'aˇ hteꞈ haˍ ve ceˇ. Hk'e k'o tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ le, cawˇ lawˬ cawˇ lawˬ e dawˬ le, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a laˇ k'o chaw hkawˇ maˇ nawˇ law k'o awˬ leh meuˇ le maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te k'ai la ve mehˍ le. Maˇ yaw cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaw k'ai la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve kaꞈ le cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh caˆ mehˍ le. Tzuhˬ kaꞈ dawˬ jaˇ law k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ heuˆ la leh le uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le te luˬ te sheˆ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o กาแฟ tuˉ k'o hk'a dehꞈ dawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi beuꞈ กาแฟ dawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o teˇ nyi ve aꞈ teˇ laˬ hkehˇ nyiˇ laˬ hkehˇ dawˬ paˍ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Teˇ nyi ve aꞈ nyiˇ hkehˇ dawˬ ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ กาแฟ dawˬ ve le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ le teˇ hk'awꞈ ve aꞈ naˉ 340 laˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a law ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o chaꞈ kehˉ dawˬ maˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, nyiˇ sehˆ laˬ hkehˇ kaꞈ dawˬ tuˬ yoˬ naˉ le. กาแฟ ceuˬ jaˇ ve chaw law k'o, hk'e k'o กาแฟ chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ daꞈ ve mehˍ le. กาแฟ lehˬ yaꞈ hk'aˇ dawˬ maˇ jaˇ law k'o aꞈ ma kaꞈ maˇ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o กาแฟ ใส่ te leh hawˇ a ve คาเฟ่ k'oˆ ve le, ร้านกาแฟ hpawˇ a ve kaꞈ maˇ jaˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chi กาแฟ dawˬ jaˇ k'oˆ ma. กาแฟ teˇ hkehˇ ve le คาเฟ่ ร้านกาแฟ le daꞈ daꞈ kuiˬ awˬ ti law k'o lehˬ, teˇ hkehˇ ve aꞈ 50 60 awˬ hk'oˆ tiˉ mehˍ le กาแฟ hk'aˆ mehˍ. Awˬ ha kehˉ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ ve awˬ กาแฟ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le กาแฟ miˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te cawˇ law le awˬ lawn k'o, กาแฟ chi hawˇ g'a ve law mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ กาแฟ hpfuhˇ lehˬ le cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o กาแฟ chi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ ve aꞈ aˬ laˬ hk'e nyiˇ hkehˇ shehˆ hkehˇ dawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ใส่ hk'aw คาเฟ่ awˬ hk'aw lo dawˬ e k'o naˉ le, teˇ hkehˇ ve aꞈ 60 70 awˬ hk'oˆ mehˍ le กาแฟ hk'aˆ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Ciˇ maiˍ hk'aw ca nyi law k'o, ร้านกาแฟ kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma. Chi beuꞈ ร้านกาแฟ chaw กาแฟ ceh, toˇ aꞈ ceh กาแฟ hawˇ tuˬ ve awˬ hk'eun ceh te ve maˇ heˆ mehˍ. ร้านคาเฟ่ k'oˆ ve le, nyi sha tuˬ ve naˉ awˬ kiˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ ve le. Chaw ca guˇ la ca mui la, กาแฟ ca mui dawˬ gaˇ lawꞈ lawꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le, teˇ hpaˍ law k'o awˬ ha htawnˍ la ve mehˍ le. Awˬ ha htawnˍ ve kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo TikTok hk'aw htawnˍ keu, Facebook hk'aw htawnˍ keu le. Teˇ hpaˍ law k'o ร้านกาแฟ awˬ loꞈ la ve chaw กาแฟ dawˬ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ ha ca htawnˍ la gaˇ ve le. Awˬ ha htawnˍ k'o Facebook hpawˇ Instagram hpawˇ keu ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ร้านกาแฟ pehˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ hawˇ g'a ve aꞈ shuˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ร้านกาแฟ chi maˇ hoˆ baˬ mawꞈ k'oˆ ma le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ใส่ hoˆ baˬ kaꞈ ร้านกาแฟ tcuhˉ caꞈ maˇ hoˆ baˬ mawꞈ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, กาแฟ chi hawˇ g'a chehˇ ve aꞈ shuˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o กาแฟ chi kaꞈ ca dawˬ k'o le, กาแฟ tiˉ dawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nyu kaꞈ k'awꞈ caˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o ร้านกาแฟ chi kaꞈ le ธุรกิจ k'oˆ ve naˉ hpu ca hk'aˇ taˇ kaꞈ hk'aˇ daꞈ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ร้านกาแฟ hpaw ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ กาแฟ g'a mehˍ piˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh ร้านกาแฟ te a ve kaꞈ awˬ kiˇ awˬ ngaˇ awˬ ha htawnˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a daꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ กาแฟ hk'a dehꞈ tiꞈ le. กาแฟ chi haꞈ shaˉ sha jaˇ leh awˬ กาแฟ chi le mvuhˇ kuiˬ awˬ ti gawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve law ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hk'awꞈ haw chiˇ haw moꞈ kuiˬ tcuhˉ caꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law ceˇ กาแฟ le. Yaꞈ hk'aˇ กาแฟ daꞈ ve chaw le hk'aw mvuh jaˇ kuiˬ awˬ ti le gawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw กาแฟ naˉ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve le. กาแฟ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ กาแฟ dawˬ maˇ jaˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ กาแฟ dawˬ ve mehˍ le. กาแฟ chi kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o กาแฟ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ceuˬ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ ve kaꞈ saˍ maˇ miˬ teˇ taˇ te le กาแฟ miˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o กาแฟ hpfuhˇ daꞈ a law tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le, oˇ paˆ k'awꞈ k'ai shaˍ le k'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ma a loˉ haꞈ k'aˉ jaˇ. Laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ma g'a chehˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawꞈ naˍ jaˇ ceˇ laiˉ yaˇ suhˍ uiˍ ve naˉ, e ve kaꞈ 8 baꞈ ceh tiˉ g'a ve ceˇ. Le 8 baꞈ le awˬ e k'o 3 baꞈ, b k'o 1 baꞈ, c k'o vuiˬ paˍ maˇ cawˬ ceˇ. Oˬ, ngaˬ kaꞈ laiˉ yaˇ suhˍ ca saiˉ dawˇ ve k'o shawˉ awˬ k'o, ngaˬ ve tawˇ k'o e maˇ gaˬ taˍ le b leh awˬ e b ceh tiˉ heˆ le teˇ kiˉ lo 3 baꞈ 1 baꞈ a loˬ. Shaˉ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ le. Laiˉ yaˇ cehˬ taˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ mehˍ le. Piˇ g'awˬ mawˬ shawˍ chiꞈ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ le a loˬ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ meh aˬ ma te hk'e k'ai piˇ leh le laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ shaˍ teˇ k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ yawˇ yaꞈ la ve k'oˆ ma. Teˇ teˇ k'oˆ e, hawˉ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a-o ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, maˇ heuˆ-oˬ biˇ-oˬ teˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Laiˉ yaˇ suhˍ haꞈ vuiˬ kuiˬ awˬ te kaꞈ teˇ yanˇ le laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ ceˇ la ve a lo ca dawˇ maˇ tawˆ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ, meuꞈ suh la heˆ mehˍ le, chi hk'awꞈ pa awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ shiˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ le, leh awˬ k'awꞈ nyi mehˍ le, sa maˇ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tawˆ la ve lehˬ, sa maˇ hpfuhˇ kaꞈ le maˇ daꞈ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ pa awˬ tehˬ tehˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve chi le, sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, sa maˇ hpfuhˇ kaꞈ, suhˆ muiˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ daꞈ ve avocado le, avocado taˍ meh geh heꞈ leh, naˉ le chi teˇ hkui lehˬ awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ daꞈ ve k'o, chi teˇ hkui g'a shaˉ hawˇ ve teˇ moˍ tuˉ k'o, hpfuhˇ a tcuhˉ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ awˬ nyi Vietnam mvuhˇmiˬ ve meh a laˇ k'o lehˬ maˇ suh mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ lawˉ g'a shaˉ hawˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Chi teˇ hkui tuˉ k'o avocado suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ceˇ. Avocado chaw le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˇ tuˬ daꞈ ve hpawˇ le yawˇ hui naˍ baꞈ teˇ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Avocado chaw awˬ bon cawˬ jaˇ law le, daꞈ ve awˬ chu piˇ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw le awˬ to hk'aw lo daꞈ ve awˬ chu loˍ ve le, maˇ daꞈ ve awˬ chu law k'o maˇ loˍ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui avocado teˇ hpaˍ caˇ ve law k'o, daꞈ ve awˬ chu ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ maˇ leh, maˇ daꞈ ve awˬ chu htaꞈ le g'a ga g'aꞈ baˬ k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o avocado hk'a dehꞈ caˇ ve law k'o kaꞈ, vitamin kaꞈ le laiˉ ceuˬ hpawˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ iˉ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui avocado ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o lehˬ, avocado caˇ k'o lehˬ awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui iˉ shiˍ hpfuhˇ daꞈ ve lehˬ le avocado yoˬ le. Teˇ kiˉ lo ve a, 30, 40, 50 kaꞈ g'a chehˇ mawˬ le. Awˬ lawn k'o avocado kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto la ve yoˬ. Maˇ mvuh suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, la yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ heꞈ ve awˬ avocado teˇ yanˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ, กาแฟ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ te caˇ mui caˇ ve kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh kaꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Sa maˇ miˬ suhˆ muiˬ miˬ te ve chaw le awˬ puiˇ g'a lo htu maˇ jaˇ ve yoˬ. G'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ peuˬ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ te caˇ mui caˇ ve kaꞈ, teˇ yanˇ tiˉ te leh le, oˇ teˇ yanˇ oˇ teˇ hk'awꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ le, neˇ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a tuˬ ve haˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ ha pa le le g'a jaw muiˬ ve hk'e le, le mawˇ pa caˇ e ve hk'e k'ai le, le mawˇ pa caˇ tuˬ ve teˇ ha ve teˇ g'aˇ ve 300 baꞈ pa caˇ oˬ laˇ le. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ pa caˇ oˬ laˇ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ g'a heꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo 300 pa k'awꞈ caˉ piˇ laˇ ve ceˇ, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpfuhˇ leh kehˆ hpfuhˇ kaꞈ le 300 pa k'awꞈ caˉ piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve le, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpfuhˇ hk'e te leh le, loꞈ meh aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ hpfuhˇ kaꞈ 750 baꞈ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'o hpiˇ ka teˇ moˍ law k'o 22 htaˇ le 200 oˇ ve loꞈ la ve le, ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la sheˍ. Hk'e k'o awˬ suhˉ law k'o maˇ k'awꞈ hpaw te heꞈ ceˇ le. Baꞈ hk'o co kaꞈ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ zehˬ maˇ k'ai heꞈ ve htaꞈ pa taw, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ na le ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ naˉ le, hpu ca g'a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, hpu ca maˇ g'a laˇ k'o le, jiˬ shehˍ maˇ g'aˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o jiˬ taˇ k'awꞈ te htehꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ tehˬ tehˬ awˬ lawn k'o, a shaꞈ 55 hk'awꞈ te leh 50 hk'awꞈ hk'oˆ taˆ e laˇ k'o naˉ le jiˬ chaˇ ve chaw shehˍ peuˬ cawˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o 50 hk'awꞈ hk'oˆ k'ai laˇ k'o nawˬ hui kanˉ te leh hpu ca g'a tuˬ ve chaw haˍ mehˍ le. A shaꞈ maˇ la k'o mawˇ k'ai oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o kanˉ kaꞈ te ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ 50 hk'awꞈ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o jiˬ taˇ k'awꞈ te htehꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ jiˬ chaˇ ve teˇ hpaˍ haˆ shehˍ peuˬ tcuhˆ ceˇ le. Oˇ hk'e te ve law k'o, neˇ hui le chaw mawˇ mawˇ la ve law k'o naˉ le neˇ hui nyi ma sha ve le, jeˬ maˇ cha k'o nyi ma sha ve mehˍ le, jeˬ cha law k'o, chi teˇ ha pa hk'aˬ yuˬ shehˍ tuˬ naˍ le, shawˉ teˇ ha pa hk'aˬ awˬ k'awꞈ ca leh shehˍ g'a tuˬ naˍ dawˇ k'o le, a loˍ le dawˇ maˇ jaˇ, dawˇ haˍ tuˬ pehꞈ jaˇ le, jeˬ cha ve chi kaꞈ dawˇ haˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o le, jeˬ cha ve chi haˆ shehˍ puiˍ tcuh loˍ ceˇ, hk'e te leh jeˬ taˇ k'awꞈ te htehꞈ ceˇ. Leh le chi teˇ law law k'o daꞈ ve sha taˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ yaˇ miˇ le, k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ le, jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ yaˇ miˇ le, Cuˬ laꞈ hpaw k'oˆ ve teˇ g'aˇ, yawˇ htawˇ kaꞈ le maˇ le, a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ geh awˬ le teˇ geh ทีมวิจัย k'oˆ ve naˉ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ teˇ hpaˍ โรงงาน le te teh g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ te tawˆ leh le maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Ponˬ laˇ htaˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw g'a vuiˬ dawˬ ve law k'o, teˇ suhˍ ve aꞈ kaꞈ le awˇ ngaˇ ha hpuˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve te tawˆ kuiˬ โรงงาน chi teh leh, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ neˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ g'a laˇ k'o le, teˇ suhˍ ve aꞈ kaꞈ awˬ chi baꞈ taˍ leh awˬ ha baꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a vuiˬ dawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le maˇ le a naˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ te tawˆ la g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh te kuiˬ awˬ ti โรงงาน kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teh leh te tawˆ leh le maˇ le a naˍ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ teˇ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le YouTube paˆ awˬ kaꞈ teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ hk'e taˇ la mawˬ le yaꞈ sheh htaˇ le. Hk'e te leh YouTube paˆ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˇ la le naˍ, YouTube paˆ awˬ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˆ awˬ kaꞈ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la taˍ lawˬ le. YouTube paˆ awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ comment g'a shaˍ le, YouTube paˆ awˬ lawˇ g'a shaˍ le. Awˬ viˉ ma Daˍruˇni Caˍ moˇ le, haˉ raˬ ma le k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Daˍruˇni Laˇ huˍ le, a pi na re paˍ ai kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ nyi paˍ Noˉ hpa do kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ. Caˍ nuˇ kaꞈ le kaꞈ toˇ awˬ ha feu laˇ ve yawˇ shu Laˇ huˍ OK ceˇ. Laˇ huˍ k'oˆ leh teˇ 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 ceˇ le. Yawˇ shu Laˇ huˍ k'oˆ mawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ. A yiˍ sehˇ liˇ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. A pi na re paˍ ai k'oˆ leh awˬ ha maˇ kehˬ daꞈ law, awˬ hkawˇ tiˉ k'o kaˇ daꞈ jaˇ. Saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve na lonˉ yiˍ kaꞈ le, awˬ an kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. A liˇ cha kaꞈ le, KO KT kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ la awˬ lawn ceˇ le, awˬ an kaꞈ le, baˆ teˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Laˇ huˍ teˇ teˇ, at Laˇ huˍ teˇ teˇ le, ภูมิสิทธิ์ caꞈ deuˬ na le, caˬ heh le, อิดอิด ได้ยินแล้วครับ ceˇ caꞈ deuˬ. Sawˉ laˬ moˍ caˇ yawˬ caꞈ law kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ. Saˍ laꞈ ma caˬ sawˉ siˍ liꞈ bu kaꞈ le awˬ viˉ paˍ caˬ mvuhˇ Bank Lisu kaꞈ, Timuni Boss k'oˆ kaꞈ le caꞈ deuˬ Nike Laˇ huˍ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na miˇ lawˇ sa miˇ tehꞈ le ประสิทธิ์ caˬ mvuhˇ Laˇ huˍ nyiˉ ma le ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ. Aˉ hpehꞈ kaꞈ Dawˇriˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ nyi paˍ Noˉ hpa do k'o yaꞈ puiˉ YouTube paˉ awˬ hiˉ ha leh nyiˇ chi g'aˇ taˆ la taˍ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ uˉ k'o naˬ le, office syndrome k'oˆ ve le, office saˉ naˆ awˬ hk'aw kanˉ te leh computer nyi jaˇ โทรศัพท์ nyi jaˇ leh chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hehˉ hkui hehˉ beuˬ te leh naˬ ve law k'o kaꞈ, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi teˇ hpaˍ yehˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hkui tcuhˉ k'o naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ puiˉ chiꞈ pehˇ, a ma k'oˆ le, pehˇ chiꞈ ve taˍ leh kaꞈ iˉ cuˬ ku tawꞈ ma le awˬ liˇ meh caˇ laˇ chiꞈ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi daꞈ a law ceˇ le. Meh caˇ laˇ awˬ tawꞈ ma maˇ k'oˆ, iˉ cuˬ ku awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ le te pehˆ laˇ g'a ve law ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˇ a nyi leh hto laˇ ve le. Hk'e k'o, daꞈ ve naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ law mehˍ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi le. Hk'e k'o, นักวิจัย teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, laꞈ blawˇ laˇ peuˬ ve le awˬ caˇ awˬ ma naˍ k'awꞈ mehˉ k'aw heh kuiˬ heh beuˬ te naˍ uˉ k'oˍ muiˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ shaˉ laˇ g'a ve ga laˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le, นักวิจัย cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve law k'o, uˉ hpu hpeuˆ ve le, migraine hpehꞈ ve le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ kaꞈ yehˇ g'a ve mehˍ le, k'awꞈ mehˉ k'aw heh kuiˬ heh beuˬ te naˍ kaꞈ hkehˇ ve le, saˍ leuˉ leh kaꞈ uˉ hpu hpeuˆ ve sha geh ve kaꞈ hkehˇ a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ lawn sha taˇ hto maˍ laˇ ve ceˇ le. Awˬ nyi ma na hpui kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, yawˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve yehˇ daꞈ jaˇ law ceˇ e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ยาดมสมุนไพร daꞈ jaˇ law ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve kaꞈ, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu taˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ oˬ, ce, maˇ heˆ chaw cawˬ ve le, chaw yaw keu a ve maˇ heˆ le. Facebook paˇ awˬ jehˇ awˬ YouTube paˇ awˬ โทรศัพท์ yuˬ a shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le, jehˇ yoˬ mehˍ le.